أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da. Usikum wa nafsi wa taqwallah wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Huwallazi yusalli alaikum wa malaikatuhu litukhrijakum minaz zulumati ilan nur, wa kana bil mu'minina rahim. Sadaqallahul azim. Malam kini kita pelajari surah Al-Ahzab ayat 41, 42 sampai 43. Syukur puji kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai malam kini kita masih diberikan nikmat oleh Allah. Partamo, nikmat umur masih dititipkan ka kito. Nan kaduo, nikmat sehat. Katigo, nikmat kesempatan. Nan kaampek, nikmat iman dan Islam masih ado di satiok kito, sehinggo masih dapek kito hadir malam kini dalam ruang masjid, yaitunyo dalam belajar Al-Quran. Partamo kito ilmui, setelah kito ilmui timbul paham dalam hati awak, setelah dipahami kito amalkan, kalau mampu kito dakwahkan Al-Quranul Karim. Itulah tugas awak selamo menjalani kehidupan di dunia. Salawat dan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kapado junjungan kito Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang paling mulia, walaupunnyo Nabi di akhir zaman, tetapi tigo kitab yang diturunkan sebelum Al-Quran tasabuik namo Rasulullah dalam kitab tadi. Kitab Taurat diturunkan ka Nabi Musa, ado tasabuik situ Rasulullah. Injil diturunkan ka Nabi Isa, Zabur diturunkan ka Nabi Daud, Al-Quranul Karim diturunkan ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ado berita Nabi Muhammad di dalam kitab nan tigo tadi. Sehinggo dinamokan iko kitab, artinyo kumpulan yang diterimo dek nabi-nabi terdahulu, dikumpulkan dalam Al-Quran, yaitunyo dalam kitab namonyo. Adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Adat mangato, sarak mamakai. Itu yang kito pelajari di dalam ruang masjid pada malam kini. Ayat yang kito kaji malam kini disampaikan oleh Allah dalam ayat iko, "Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran katsira." Kalau kita caliak dalam terjemah, "Wahai orang-orang yang beriman, ingatlah kepada Allah dengan menyebut nama-Nya yang banyak." Itu kalau kita caliak dalam terjemah. Tapi boleh diartikan, ulama mengartikan, "Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah kepada Allah zikir yang banyak dengan menyebut nama-Nya yang banyak." Ha, beko awak kaji ciek-ciek, eh. "Wasabbihuhu bukratan wa asila." Dan bertasbihlah, sucikanlah nama Tuhanmu di waktu pagi dan petang. "Huwallazi yusalli alaikum." Dialah yang memberikan rahmat kepada kamu. "Wa malaikatuhu," para malaikatnya memohonkan ampun untukmu. Litukhrijakum minaz zulumati ilan nur. Menjadikan ia akan kamu dari yang gelap kepada nur, kepada cahaya. Wa kana bil mu'minina rahim, dan adalah ia kepada orang beriman sayang. Itu ayat yang ka kaji malam kini. Ayat partamo dinamokan tu, ya tu huruf nida. Digunokan oleh Allah untuk kato-kato panggilan, jo dinamokan ya munada. Setiok yang mamanggil, ado yang dipanggil. Setiok yang dipanggil, ado yang dipanggilkan. Yang mamanggil di siko Allah, yang dipanggil orang beriman. Yang dipanggilkan, berzikirlah kepada Allah. Apo itu iman tadi? Kalau rukun iman, anam banyak arak. Iman ka Allah, iman ka malaikat, iman ka nabi, iman ka kitab, iman kapado hari yang akhir, dan iman kapado takdir baik dan takdir buruk. Di dalam ayat ko yang dipanggil oleh Allah orang beriman. Ado ulama mengartikan iman itu tigo. Partamo, at-tasdik fil qalbi, ditasdikkan di dalam hati. Apo itu yang tasdik? Contoh, kito mambaco Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Iyya, artinyo alif tu dicampurkan kapado ya. Itu yang tasdik. Kalau urang beriman tu ditasdikkan dalam hati, aponyo? Dalam hidupnyo bao Allah dalam kehidupan tadi. Kok berjanjinyo, masya Allah, insya Allah, kalau diizinkan Allah. Artinyo kan berjalannyo nyo mambaco, "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa billah." Dengan namanya, aku bertawakal kepada Allah, tidak ada dayo dan kekuatan kecuali dengan izin Allah. Atau nyo amalkan hadis Nabi, "Bismillahillazi la yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwa sami'ul alim." Dengan namanya tidaklah memberi mudarat apa yang dari bumi dan dari langit, bahwasanya Allah mendengar lagi Maha Mengetahui. Ha, kito kan makan tadi lai baco bismillah. Lai, alhamdulillah. Kadang lah konyang yo takono Allah dek awak. Baru alhamdulillah. Berarti makan kito hanyo bernilai dunia, dak bernilai akhirat. Yang kaduo, wa iqrar bilisan. Nyo ucapkan dengan lisannyo tadi. Raditu billahi robba, tu pelajaran anak-anak TK itu dalam hadis tu. Wa bil islami dina, wa bi Muhammadin wa rasulah, Muhammadu wa rasulah. Aku ridho Allah sebagai Tuhanku, dan aku ridho Nabi Muhammad sebagai nabiku, rasulku. Berarti ungkapan partamo kito dahulu, kalau sacaro syariatnyo iman itu dahulu, sacaro syariatnyo dahulu Islam pado iman. Kito tibuak di dunia awak lah Islam dak? Ibu bapak kito Islam. Iman kan alun awak lai? Kan alun dak? Alun. Pado hakikatnyo dahulu iman pado Islam. Mano manyampaikan dalam surah Al-A'raf, Allah manyampaikan, apo nan iman tadi? Manyaksikan Allah. Apo kecek Allah dalam surah Al-A'raf? "Wa iz akhaza rabbuka min bani Adam zuhuruhum zurriyatahum asyhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala syahidna." Ya, ketika Kami kumpulkan anak keturunan Adam, atau nan dikumpul dek Allah itu lun tubuah lah deh, tetapi ruh aja dikumpulkan. Kami minta kesaksian terhadap ruhnya, jiwanya. "Alastu birabbikum," kata Allah, "tiada adakah Aku yang Tuhan kamu?" Alah manjawab ruh kito samo-samo dulu. "Qalu bala syahidna," sungguh benar nyata menyaksikan kami. Itu namonyo syahadat ruh itu. Lai dak lupo jo syahadat ruh tadi, lah lupo kito tibo dunia dak? Lah lupo awak jo Allah tadi. Syahadat ruh namo itu. Di situ dulu lah beriman awak itu. Tapi lah mulai lahia awak ka dunia, ko lah mulai ilang dek awak musyahadah tadi, janji ka Allah tadi. Tu nyo dek diingatkan kito dek bapak awak, liek diazankan yang laki-laki, diiqamahkan yang perempuan. Untuk mengingat itu baliak. Lah tibo kito di dunia, lah tasangkuik ati ka dunia tadi. Tuan Kodi di Padang Gantiang, Andomo di Saruaso. Kok tak dek dunia ni mandindiang, pandang ka Allah sungguah nyato. Dak nyato dek awak lai mandang ka Allah, dek apo? Lah diambiaknyo awak dek dunia tadi. Nak jan lupo dengan janji, nak jan lalai dengan sumpah, mangko carilah dalam zikir. Lakukan dalam salat, biasokan dalam hidup sehari-hari, disudahi takalo kito ka bapulang. Katiko angin nan batiup, katiko ombak nan basabuang. Kok buruangnyo ka tobang, sangka nyatonyo ka tingga, hak bapulang ka nan punyo. Mano nan sangka tadi? Ko sangka ko, tubuah ko sangka namo. Kalau dak ado buruang, lai barogo sangka ko lai. Ka pondom ka diantanyo dek urang. Yang ruh tu lah yang mambuek kito berharga. Diungkapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah." Tu namonyo syahadat tauhid yang pertamo tadi. Asyhadu an la ilaha illallah, syahadat tauhid. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, itu syahadat Rasul. Syahadat tauhid ko ado ampek isi. Awal, akhir, zahir, batin. Kalian dapek doa dak? Awalan wa akhiran wa zahiran wal batinan wa qaulan wa fi'lan wa ta'atan wa amalan sholihan wa'dah. Di isi syahadat tauhid tadi ampek, awal, akhir, zahir, batin. Tu Allah itu. Syahadat Rasul limo. Wa qaulan, perkataan. Kalau perkataan Nabi apa namanya? Hadis. Wa fi'lan, perbuatan. Perbuatan Nabi apa namanya? Sunnah. Wa qaulan wa fi'lan, wa ta'atan, dan ketaatan, wa amalan sholihan wa'dah. Itulah syahadat Rasul namanya. Atunyo urang yang beriman tadi. Yang katigo, fil amali yarkam, baamal sagalo anggota tubuah tadi. Amal tu apo itu? Perbuatan. Duduak togak salat tu amal namo tu. Bilo pun bernilai ibadah, ado isinyo, kenal awak jo Allah. Atu yang dipanggil pertamo, orang beriman. Bak punyo Allah di ayat tadi, berzikirlah kepada Allah, zikir yang banyak. Dengan zikir yang banyak. Iko ulama ko berkhilafiah ko. Ado ulama mangatokan zikir yang banyak tadi, 1000 tiok sudah salat magrib, 7000, 70.000. Ado itu? Ado nan bapandapek ulama je itu. Ado nan 70.000, ado nan 1000, ado nan 5000. Tetapi, buliah juo diartikan zikirlah dengan zikir yang banyak. Artinyo, ungkapan zikir tu banyak kalimatnyo. Yang pertamo apo zikir awak sudah salat tadi? Subhanallah, kalimat tasbih tu dak? Alhamdulillah, kalimat tahmid. La ilaha illallah, kalimat tauhid. Allahu Akbar, kalimat takbir. Astaghfirullah, kalimat taubat. Subhanallah, kalimat tasbih. Masya Allah. Kemudian, innalillah. Ha, kalau lah pulang kawan kito sorang, apo awak baco? Innalillah. Berarti tujuah ko, artinyo banyak ungkapannyo. Apo tu? Apo yang zikir, ungkapan lidah kito yang mambuek awak dekat kepada Allah. Ha, ko yang zikir tadi. Kalau kito baco bajanji, kawan kalau baco insya Allah dak? Kadang bajodin awak kadang. Salah kito kalau astagfirullah, berarti buliah diartikan zikir 7000, 4000, dak masalah itu, tetapi banyak ungkapan zikir. Tetapi Nabi kito menyampaikan, afdalu zikri, yang paling afdol zikir, yang paling nikmat. Dalam surat Muhammad ayat 19, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Fa'lam tu namonyo tu fi'il amar, perintah. Asal perintah tu wajib. Juo dalam hadis Nabi menyampaikan, "Jaddidu imanakum aktsiru min qauli la ilaha illallah." Perbarui-baruilah imanmu dengan perbanyak berkata, "La ilaha illallah." Kadang dek kito sayuik baco, "La ilaha," kain di bawah gilo jalobek. Ha, tu kok matiak lo kadang itu kafir itu. Apo arti la ilaha deh? Dak ado Allah. Sampaikan ka ujuang dek awak. Bapo dek kalimat la ilaha illallah yang paling afdol? Dalam hadis Nabi menyampaikan, Innallaha harama, bahwa sesungguhnya Allah mengharamkan baginya. Alan nar, disentuh atasnya api neraka. Man qala la ilaha illallah fi qalbi au nafsi. Orang yang berkata la ilaha illallah dari kolbu dan jiwanya. Ungkapkan kolbu itu apa ungkapannya? Allah, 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 Allah. Zikir ismun zat namo tu. Tu ungkapkan kolbu awak tadi. Kemudian, la ilaha apa artinya? Tidak ado Tuhan, kan itu arti tak? La ilaha artinya tidak ado Tuhan. Di situ namonyo itu takhalli. Apo nan takhalli? Membersihkan. Kalau zikir je awak banyak-banyak tapi dak barasiah, alai bisa terhubung jo Allah tu. Apo nan kito barasiahkan? Buang raso hasad dalam hati awak dulu. Buang raso sombong dulu. Buang maraso berilmu dulu. Manjadi orang berilmu tu dituntuik di Allah tu. Maraso berilmu, ha, ko lah salah awak ko. Iblis itu salah dulunyo. Kalau ibadah dak talawan dek kito iblis, tapi nyo maraso lobiah dari Nabi Adam, dikaluarkannyo dari surga. Awak tiap hari maraso lobiah pado kawan awak nak masuak ka surga, lai ka masuak itu awak. Kemudian, takhalli itu artinya menghabiskan sangkutan kepada dunia. La ilaha, tidak ada Tuhan, artinya tidak ada tempat berharap kecuali Allah. Tidak ada tempat meminta kecuali Allah. Tidak ada tempat bergantung kecuali Allah. Kalau bagantuang di makhluk, makhluk tu dak bisa kito gantuang ka pulang bisuak. Sadangkan tali silaturahim putuih suak. Putuih antaro awak, dak dapek tolong-manolong istri jo suami, jan ka nan lain, sakik gigi je lah urang rumah awak, dak dapek nolong dek kito. Pindahlah kambuah sakik lai bisa betul. Dak bisa, apolagi sakik sakratul maut. Habis kesangkutan kapado dunia tadi. Dak ado yang disembah kecuali Allah. Dak ado tempat berharap kecuali Allah. Allah tu tempat bergantung seluruh makhluk. Qul huwallahu ahad. Katakanlah Muhammad bahwasanya Allah itu Esa. Allahus Samad, Allah tempat bergantung seluruh makhluk. Baru awak buliah ka anak, tapi jan bergantung. Apo nan gantuang tadi? Anak tu ka manyalamatkan awak, nyo awak, tapi dak situ, dak basuo situ jadinyo. Dalam pepatah Minang iyo itu. Anak kanduang sibiran tulang, ubek jariah palarai damam, buah hati limpo bakuruang, sidingin tampa di kapalo. Bamulo parak diladangkan untuak mananam anak lado, bamulo anak digadangkan pambimbiang ayah kok tuo. Dalam pepatah Minang yo ado tu, kadang dak dapek dek anak tu mambiang awak. Di Batam ciek, di Malaysia ciek, Pekanbaru ciek, awak lah taantiak-antiak di rumah. Tetapi bergantung awak hanyo kepada Allah. Ah, tu la ilaha. Ilah, di ilah tu namonyo itu tahalli. Apo nan tahalli? Tahalli artinyo baru kito masukkan zikir. La ilaha, ilah artinyo tidak ado. Kecuali, la ilaha artinyo tidak ado Tuhan, ilah kecuali. Apo nan ilah tadi? Allah tu namonyo tajalli situ. Apo nan tajalli tu? Mentransfer Allah sifatnyo ka Rasulullah ataupun ka kito. Tajalli Allah tu ka satiok awak ataupun ka Rasulullah. Ha, dengan ambo pun kaji saketek mah. Ko kalau ado ragu, tanyo mek ko kaji mah. Asal kajadian tubuah kito, bapo banyak asal kajadian, ah? Api, angin, aia, tanah. Tu asal kajadian tubuah awak. Api bukan api, malainkan darah pado kito. Tampek tajalli sifat Allah nan banamo azim, kabasaran maknanyo. Ha, kan tajalli sifat Allah tu dak? Lai bagundam aja Allah tu? Idak, tajalli. Tu ibarat lampu jo kabel. Kamudian, urek bukan urek, malainkan angin pado kito. Angin bukan angin, malainkan urek pado kito. Tampek tajalli sifat Allah nan banamo Qawiyun, kuat maknanyo. Dia urek tu nan manguatkan kito. Kalau lah luko urek awak siko ciek, ah, tu dak bisa tangan digerakkan itu. Aia bukan aia, malainkan tulang pado kito. Tampek tajalli sifat Allah nan banamo Hayyum, hidup maknanyo. Di api apo fungsinyo? Maangek tubuah. Angin untuak mahambus batang tubuah. Aia untuak manyajuakkan batang tubuah tadi. Tanah bukan tanah, malainkan dagiang pado kito, tampek tajali sifat Allah nan banamo Hakim kokoh maknanyo. Nak asa siang bak ari, nak nyato tarang bak bulan. Darah bukan darah, malainkan api dahulunyo. Dari mano tarabik api? Dari puncak Nur Muhammad, huruf mim lah hurufnyo. Ha, di puncak apo itu, Bi? Nur Muhammad. Hati-hati dengan kaji, mah. Urek bukan urek, malainkan angin pado dahulunyo. Apo tu? Dari mano tarabik angin? Dari dado Nur Muhammad. Huruf ha lah hurufnyo. Ha, di tajalinyo situ. Tulang bukan tulang, malainkan aia dahulunyo. Dari mano tarabik aia? Dari pusek Nur Muhammad, huruf mim lah hurufnyo. Dagiang bukan dagiang, malainkan tanah dahulunyo. Dari mano tarabik tanah? Dari kaki Nur Muhammad, huruf dal lah hurufnyo. Ha, kan tajali tu dak? Mim ha, mim dal, Muhammad mukironyo. Asal kajadian api daripado angin, asal kajadian angin daripado aia, asal kajadian aia daripado tanah, asal kajadian tanah dari Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apo kecek Nabi? "Ana min nurillah, aku dari nur Allah, wa a'lam minni, sedangkan alam dari aku," kecek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan tubuah kasa tu di Makkah, kalau nan yang nurnyo tadi, itulah ciptaan Allah partamo. Apo kecek Allah? "Ana kanzan mahfiyan, aku perbendaharaan yang tersembunyi. Uhibbu an u'rafa, aku cinta dikanal. Wa nafakhtu fihi min ruhi, maka kutiupkanlah ruhku." Berarti untuk mengenal zat tadi melalui sifat di Allah tu, zat Muhammad itu sifat. Tajali sifat Allah tu ka kito. Tu nyo sababnyo kalau kito rendahkan kawan awak, kito sadang merendahkan Allah. Dicacek azan kawan, dek ndak? Nyo azan tu jo kalam Allah itu. Berarti kito sadang merendahkan Allah. Ha, kayo sulik kaji tu, tak? Agak sulik saketek tu. Bilo kito mensucikan nama Allah, sucikanlah nama Allah di waktu pagi dan patang. Apo nan suci tu, tu? Dak ado nan buruak, sagalo nan tibo di awak tu elok sodo. Cuma iman kito lun kuat, lun maraso elok awak lai. Di awak nan katuju sehat, sakik diagiah dek Allah kadang. Di awak nan katuju kayo, diagiah miskin kadang dek Allah. Wala radda lima qadaita, tidak ada yang dapat menolak terhadap apa yang telah Engkau tetapkan. Apo kecek Imam Ghazali? "Aku tahu kapan Allah itu ridho kepadaku, ketika aku ridho menerima takdirnya Allah." Nah, kadang kito lun bisa ridho ka takdir Allah tadi. Ko nan kito usahokan ridho awak kapado takdirnya Allah Subhanahu Wa Taala. Di waktu pagi dan petang. Ha, baa dek pagi dan petang sampai itu. Kalau pagi, potang tu lah ado zuhur dalam tu dak? Buliah jo diartikan, di waktu subuh kan panjang waktu zikir dak? Di waktu magrib, panjang waktu berzikir tadi. Sucikanlah nama Tuhanmu di waktu pagi dan petang. Atau nan kan kito usahokan dalam menjalani kehidupan awak tadi, di dalam apo itu? Di dalam kito beramal di dunia, kito harus tetap merasokan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Taala. Huwallazi yusalli alaikum. Ha, kalau kito lah berzikir, Dia, huwa. Ha, tu namo Allah itu. Hu tu namo Allah itu. Ka hu tu lah terhimpunnyo 99 namonyo Allah. Tu nyo sabab urang lamo-lamo dulu zikirnyo, "La ilaha illallahu." Lah ado dulu dak? Atau hu Allah. Hu tu artinyo Dia. Allah Maha Pengasih. Siapo nan pengasih? Dia yang Maha Pengasih. Maha Penyayang, Dia yang Maha Penyayang. Maha Suci, Dia yang Maha Suci. Siapo yang memberikan? Huwallazi yusalli alaikum. Dialah yang memberikan rahmat kepadamu. Apo itu rahmat itu? Kumpulan kasih sayangnyo Allah. Sayang Allah ka awak tu rahmat mo tu. Kadang dek kito dak taso sayang Allah dek awak dalam iduik. Ni awak mintak lun diagiah Allah, alun sayang dek awak tasuak Allah lai. Samo nyo kito, kalau ado awak anak umua 4 taun dimintak pisau tajam lai kito agiahan eh. Bapo dak awak agiahan kayaknyo? Rusaknyo deh, lukonyo beko. Mungkin kito mintak harta, kalau lun diagiah awak dek Allah, mungkin awak ka rusak dek itu. Dak dapek ngaji dek awak lah, lun diagiah dek Allah. Ah, tu nyo sayang Allah tadi. Rahmat ko kito butuhkan dalam hidup, labiah-labiah besok di waktu kan mati. Kalau dak dapek rahmat Allah, dak selamat awak pulang ka Allah besok. Apo kecek Nabi? "La yadkhulul jannata ahadan fi amali." Tidaklah kamu masuk ke surga karena amalmu, kecek Nabi. Hati-hati dengan mah. Tidaklah kamu masuk ke surga karena solatmu. Tidaklah kamu masuk ke surga karena puasamu. Ditanyo dek sahabat ka Rasulullah, "Apo nan mamasuak ka surga tu, Rasulullah?" Dijawab oleh Nabi, "Ayyataghammadaniyallah fi rahmati." Yang memasukkan ke surga adalah rahmatnyo Allah. Yo paralu salat, yo paralu puaso, yo paralu zakat. Tetapi kito harus mandapek rahmat Allah dalam hidup, dapek sayang Allah di awak dalam hidup, ah, barulah dapek kito masuk ke surga yang sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ah, kalau cita-cita kita dalam hidup apa? Kok mati ka surga nak dak? Ha. Kok makan lomak-lomak nak, ah, kok piti banyak gitu cita-cita awak dak? Kok mati masuk surga awak dah. Ah, cuma kito berusaha, harus mencari usaha untuk mandapek rahmatnya Allah. Tu ado 10 potong nan, apo itu doa. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Ya Allah, berikan kami keselamatan atas agama. Agama kito selamat, Islam namonyo. Kadang awak dak selamat. Domom-domom, sakik-sakik lutuik. Kadang hati dak selamat ka kawan. Kalau si anu dio pangurus masajik, alun ka datang ka masajik dio je. Nah, hati dak selamat awak tu. Agama selamat, awak selamat. Wa afiatan fil jasad, kesehatan badan. Minta sehat. Wa ziyadatan fil ilmi, tambahan ilmu. Nah, kalau dak ngaji, itulah tambah ilmu awak. Dak ka batambah dah. Carilah guru sabanyak-banyak, ah, kok dapek jak Imam Ghazali, nah, Said Satui guru. Wa afiyatal fil jasad, wa afiyatal fil jasad, wa ziyadatal fil ilmi, wa ziyadatan fil ilmi, wa taubatan qoblal maut. Wa barakatan fi rizki, keberkah rizki. Walaupun saketek rasaki dapek dek awak, dibuek awak tonang. Wa taubatan qoblal maut, bertobat sebelum mati. Kito ko dak ado tak badoso ko. Hanyo surang Rasulullah nan maksum dijago dari salah. Ambo nan nyampai kaji ko tak banyak doso ambo doh, bapak ibu-ibu eh. Tak ado dak badoso. Sebanyak apo pun amal kito, kalau dak dapek tobat dek awak waktu kan mati, lun bisa pulang selamat. Apo kecek Allah? "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallah taubatan nasuha." Wahai orang yang beriman, bertobatlah kepada Allah dengan tobat yang semurni-murninya. Murni tu apo itu? Kalau dek kito kan nasuha namo urang, dak? Murni, ah, tidak campur lah. Kalau awak boli Pertamax, lai ado solar dalam tu dia. Eh, dak. Kito lah tobat, awak lah putuih lidah tujuah kali sudah solat. Ah, beko baliak bagunjiang awak tibo di tangah sawah lah. Berarti tobat awak baulang-ulang awak liak babuat dosa. Masih bercampur jo dosa tadi. Wa rahmatan indal maut, mendapat rahmat ketika mati. Sayang Allah ketika mati tadi. Sehingga dipanggil ruh tu dengan panggilan kelembutan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kepada Tuhanmu, engkau ridho, Allah pun ridho. Fadkhuli fi ibadi. Masuklah ke dalam golongan hamba-hamba-Ku, kata Allah. Wadkhuli jannati. Masuklah ke dalam surga-Ku. Itulah tampek keselamatan, tampek yang sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tapi goib dek awak, ulun bisa kito caliak. Surga neraka tu goib dek awak. Bilo ditampakkan ka kito, di waktu kito kan pulang ruh kepada Allah, dibuka tirai goib, ah, tampak dek awak surga neraka tu bisuak tu di waktu ka pulang tadi. Tapi kini Hanyo cirita nan kito danga surga dan naraka tadi. Bilo nyato dek awak, lah tibo malaikat maut sok, baru nyato dek awak. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut, wan najata minan nar, jauhkanlah kami dari neraka. Wal afwa indal hisab, maafkan kami ketika berhisab. Dak ado kito nan dak dihisab sok ko. Satu persatu antaro kebaikan dan keburukan kito bisuak dihisab di hadapan Allah. Bapo kali kito babuek salah mulai awak bali berakal sampai awak mati, tu dihisab bisuak. Bapo kali kito berbuat baik, tu dihisab bisuak. Alun bergeser telapak kaki seorang hamba sebelum manjawab limo parkaro sok di hadapan Allah di Yaumil Mahsyar. Apo nan partamo? Umurmu untuk apo kau pergunakan? Masa mudamu ke mana kau pergunakan? Ilmumu sudahkah engkau amalkan? Hartamu dari mana kau dapatkan? Dan ke mana kau belanjakan? Ah, tu limo tu pertanyaan ka kito sok. Alun bergeser telapak kaki manusia sebelum menjawab limo pertanyaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ah, tu nan kito usahokan kini. Dialah yang memberikan rahmat kepada kamu. Wa malaikatuhu, para malaikatnya memintakan ampun untukmu. Jadi, kalau kito lai beribadah, lai berzikir awak, para malaikat tu memintakan ampun untuk awak. Sehinggo hadir malaikat tu di majlis zikir. Kecek Allah dalam hadis qudsi, "Innallaha wa malaikatan," bahwasanya Allah mempunyai para malaikat. "Tufuna fil ard," nyo berkeliling di bumi. Setelah mendengar majlis zikir dan majlis ilmu, apo kecek malaikat ko ka malaikat nan lain? "Halumu, halumu ila hajatikum." Berkumpullah kalian. Inilah permintaan hajat yang kalian cari. Berarti yang berado di majlis ilmu, di majlis zikir, nyo bersama para malaikat zikirnya. Atau yang akan turun kalau kito lai berjamaah, kalau awak lai berzikir di suatu majlis ilmu tadi. Atu nan kito usahokan dalam kito menjalani kehidupan kito di dunia. Berarti malaikat memintakan ampun. Juo dalam hadis Nabi menyampaikan, urang yang mengajak suatu kebenaran tadi, apo kecek Nabi? "Man alimun nas fi khair." Siapa yang mengajarkan satu kebaikan. Ha, diajak no urang dek awak ilmu ciek dak? La yaghfir lahu samawati wal ard. Para malaikat, para makhluk yang di bumi dan di langit memintakan ampun untuknya. Wa qutul fil bahri, ikan dalam lautan memintakan ampun untuknya. Wa tumliju fiha, samuik di dalam lubang pun memintakan ampun kepada orang yang mengajarkan satu kebenaran. Nah, dek kito kalau manjadi guru ngaji, urang kan dak barogo bona dek awak dak? Ah, tu nan paling tinggi tu apo itu? Apo sababnyo? Karano guru ngaji tadilah guru yang mangajarkan anak awak tadi. Dapek anak kito mambaco Al-Quran dalamnyo manjalani kehidupan kito di dunia. Ah, tu kito harus menghormati, yaitunyo urang yang mangajarkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. "Litukhrijakum minaz zulumat." Menjadikan ia akan kamu dari yang gelap. Apo nan gelap? Rasulullah itu dahulu, manusia tu dahulu berado di zaman gelap, kan itu dak? Nabi itu mengeluarkan kito dari yang gelap kepada yang terang. Kalai kodok nan itu dak? Apo nan golok tu mukasuik itu? Artinyo dak berilmu, wak tu gelap itu. Beramal tanpa ilmu itu gelap, ilmu tanpa pemahaman buta. Kalau nyo pepatah Minang, apo ye? Alang tukang binaso kayu, alang malin binaso agamo, dak bailmu suluah kok padam. Padam suluah awak kalau dak berilmu kito di dunia. Dak tontu dek awak ciek leh. Balayar kapa dari pantai, mambawa panumpang sarato jo barang. Nak tontu dek awak iduik nan ka dipakai, nak joleh mati nan ka ditompang, yo jo pangajiannyo, bawo be dek awak itu. Barado manusia dulu di zaman kegelapan, dak ado lai petunjuk, setelah kembalinyo, wafatnyo Nabi Isa alaihissalam, dak ado lai petunjuk, dilahirkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke permukaan bumi, membawa petunjuk yang benar, yang bersumber dari Al-Quran. Akonyo nan kito pelajari juo sakali 15 ari di dalam Masajik Darussalam. Menjadikan ia akan kamu dari yang gelap ilan nur, kepada yang terang, kepada cahaya. Apo itu cahayo tu? Nampak dek awak. Kalau golok kan nampak itu dak? Lah dibagi nur itu tu. Kalau nur syariat tu lompu, matoari, bulan tu nur syariat namo tu. Lawannyo nur aini, mato. Lai ka bak poto urang mato kito, kalau dak ado lompu lai nampak mancaliak dek awak? Dak nampak. Lai ka bak poto urang lompu, kalau mato awak dak mancaliak, abun, lai nampak dek awak tu? Idak. Nur syariat, lompu, matoari, bulan, nur, kemudian lawannyo nur aini, mato namonyo. Nur tarikat itulah Al-Quran, lawannyo akal. Jadi, partamo yang disentuh dek Quran itu akal awak. Kalau kito lah balajar Al-Quran, akal tu ka manjadi suci. Arti akal tu tando tanyo, manggali-gali. Kan batanyo jo akal ni dak? Kalau ado urang bajalan, apo lah nan dibawo dek si anu, itu nyo ka awak dak? Ha, tu nyo dibersihkan dengan Al-Quran. Kemudian nur hakikat, ilmu lawannyo hati. Di ilmu tu masuknyo ka hati. Nur makrifat, itulah Allah, nurun ala nur, Allah itu cahaya di atas cahaya. Kalau lah dikeluarkan kito kapado yang terang, sehinggo dek awak lah, tampaklah dek awak dalam kehidupan tadi, apo nan terjadi di awak lah? Zuhudul wahda fil kasrah. Nyo mancaliak keesaan Allah pado nan banyak tadi. Kito caliak di dunia lai nampak dek awak keesaan Allah? Dak ado ujan lagi lai dak? Lai nampak keesaan Allah dek awak situ? Zuhudul wahda fil kasrah. Zuhudul kasrah fil wahda. Pado nan banyak tu dinyo nampak keesaan Allah. Sakali-kali mamandang awak kalua diri awak ka alam semesta. Kali-kali mamandang awak ka diri awak. "Wa fi anfusikum afala tubsirun," yang pada diri kamu mengapa tidak kamu pandang? Pandang ni apo deh? Coliak. Lewat coliak nan di tubuah awak tadi. Lah nampak perubahan ah. Uban lah mulai bertabur, mato lah mulai kabur, gigi lah mulai gugur, jangek lah mulai kendur, kok duduak katuju munjur, nan dimakan katuju bubur. Sabanta lai ka mano masuak lai? Dimasukkan ka lubang kubur, dak dapek tidak. Alah nampak nan di lua? Lah nampak. Ah, mandang ka dalam lai. Tu fa tu buliah diartikan huruf taukid tu. Yang pada diri kamu mengapa tidak kamu pandang, buliah tu diartikan. Atau yang di dalam diri kamu mengapa tidak kamu pandang. Dalam diri apo? Ditiupkan ruh di Allah ka jasad awak, ditiupkan ruh di bawah sifat tujuah. Sama, kudrat, basar, kalam, hayat, iradat, ilmu. Ah, di bawah dek ruh tadi sifat tujuah itu. Lai kito nan punyo sifat tujuah tu deh. Cuma disifatkan dek Allah ka awak. Apabilo lah dijapuik ruh dek malaikat maut bisuak, ah, lai doyo awak pandai mangecek deh. Kudrat Allah, kudrat aku, kudrat Allah sendirinya. Kalam Allah, kalam aku, kalam Allah sendirinya. Hayat Allah, hayat aku, hayat Allah sendirinya. Ilmu Allah, ilmu aku, ilmu Allah sendirinya. Iradat Allah, iradat aku, iradat Allah sendirinya. Alah ado nan awak eh? Dak ado nan awak ciek juo. Alah muah pak-pak ibu-ibu dah jana ubek sakik rematik. Ado ngan apo mah? Dulang-dulang di tapi aia tampek balam bakutu-kutu. Sadangkan tulang lai caia, apolagi darah nan boku-boku. Ha, tu rematik tu darah kito lah boku tu nyo monto. Ha, tu monto itu nyo. Ha, kalau dapek dak? Jadi, tajali ruh ka tubuah di bawah sifat tujuah. Ha, sifat tujuah jo sifat tujuah ko lah kito untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujuang mangga, kalupak mangga, tampek tumbuah balimbiang. Kalau dak amuah nyo angga, tu tandonyo kito kan masuak ka dalam tanah tu lah ni. Kalau dak amuah angga darah apo ku tadi. Ha, tu nyo pantun lah, pantun apo namo tu Minang tu. Tu nyo, dek apo kito disayangi kini, ruh masih ado di jasad awak. Apabilo ruh lah dijapuik dek malaikat maut, lai sayang urang ka awak lai? Dak lai. Apo jadi lai? Takuik urang lai. Ha. Kalau ambo urang nan kodok lalu kik lalawik tiap malam lah, aku ustaz kodok lalu siko, takuik urang lampu tu. Jadi, dek apo disayang kini, dek ruh itu. Apabilo ruh dak ado di jasad kito, sahinggo takuik urang di awak. Dak ado nan barati ciek juo di tubuah awak tadi. Sabun mandi dibao mandi, sudah mandi dibao pulang. Buruak nasib kalau lah mati, harato nan banyak dibagi urang. Tabang marandah buruang puyuah, ka sawah mancari makan. Lah bapisah nyawa jo tubuah, ka dalam tanah tubuah dikambalikan. Ko nan ka dibaliakan ka tanah bisuak. Yang ka pulang ka Allah, tu nan yang ruh yang sabana diri, nyo dak mati tu. Kok dianjak nyo dak layua, kok digundam nyo dak pocah, kok dipanggang nyo dak hanguih, itulah nan sabona-bonanyo diri kito. Lekah nyawa tu dek tubuah, ka tubuah dek Muhammad, rasio pado Allah. Apo arti Muhammad? Sifat terpuji. Dak pernah baidaknyo kalau iyo itu. Kalau dapek dek nyo HP iPhone di tangah jalan 15 juta, bali dak? Aku urang nan punyo ye, pasti bitu di dalam tu. Tu nan datang di Muhammad. Kato kodim, kato dahulu, kato kudian, kato bacari. Tibo kakuatan yang kaduo nak maambiak awak tu datang di nafsu tu. Kalau nak maambiak nafsu bak po supayo nak jan tampak dek urang, ha, tu korojo akal lah itu. Ha, ko nan tigo ko nan fungsi di awak. Tali nan tigo sapilinan, tungku nan tigo sajorangan. Ha, nan tigo tu nan bafungsi. Ko nyo akal yang kito didik dengan Al-Quran. Nafsu tu kito tingkekkan kapado mutmainnah. Kalau amaratu bisu nyo masih bakondak ka nan buruak tu. Tingkatkan kapado mutmainnah. Ah, tu baru dapek kito bisuak pulang selamat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Menjadikan ia akan kamu dari yang galap kapado yang terang. Wa kana bil mu'minina rahim. Adalah ia dan adalah ia kepada orang beriman sayangnyo. Sayang Allah ka urang baiman itu. Bak po dek sayang? Karano nyo memperhambakan diri kepada Allah. Tabaliak pandangan kito kadang-kadang. Nabi Ayub alaihissalam jantuang ajo dak dimakan dek ulek. Ah, kalau nuruik pandang syariat, lai sayang Allah ka inyo deh. Jojok Allah ka inyo, ka itu dak? Tapi apo kecek malaikat Jibril ka Nabi Ayub, "Wahai Ayub, berdoalah engkau, pasti penyakitmu disembuhkan." Apo kecek Nabi Ayub? "Malu aku berdoa ka Allah, sakik 6 tahun, unyo sehat lah 63 tahun." Kito konai plensa yo, awak lah lopi Allah dek awak. Cuma punyo doa Nabi Ayub, "Rabbi anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." "Rabbi anni massaniyad durru," wahai Tuhanku, aku mempunyai penyakit kemudaratan. Bahwasanya Engkau penyayang di antara yang penyayang. Alai pernah minta sehat ah? Dak ado. Kalau dak Engkau menyembuhkan, siapo lai Allah? Engkau penyayang. Tu yang terjadi Nabi Ayub alaihissalam. Itu kan Nabi tu, iyo Nabi. Tetapi kita harus mampu mencontoh para nabi dan para wali-walinya Allah Subhanahu wa Taala. Sahinggo disuruh dek malaikat Jibril nyo montom di tanah, mambosik aia di tanah tadi, mandi Nabi Ayub situ, baliaknyo seperti umua 17 baliak. Istri baampek, nan batigo lah maninggaan inyo. Hanyo Siti Rahmah nan tetap mandampingi Nabi Ayub alaihissalam dalam untuk manggilai penyakit tadi. Itu yang terjadi kapado para nabi-nabi yang telah terdahulu. Dak ado nak dapek ujian para nabi tadi. Dapek sadonyo ujian. Cuma Allah memberikan kelapangan ka inyo. Tu nyo doa Nabi Musa, ketiko nyo kan malawan Fir'aun, di dalam surat Toha diabadikan oleh Allah, apo doa Nabi Musa? "Rabbisyrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli." Ha, kalian dapek tu dak? "Rabbisyrah li," ya Allah, mudahkanlah urusanku. Dak urusan dunia jo, urusan akhirat nan babayo bisuak. Urusan dunia ko dapek disalasaian di dunia, urusan akhirat nan babayo. Lapangkanlah bagiku dadaku. Apo dado nan lapang ni, nah? Kito kan kadang sompik dado awak, dak? Guo i tangah malam, alah do sompik ko deh, ha. Sapo lah nan kan sudah mangka mati, ha. Banyak nan buek awak usuh. Lapangkanlah bagiku dadaku, hilangkanlah kekakuan lidahku, supaya mereka mengerti perkataanku. Dijak itulah yang terjadi pado nabi-nabi yang telah berlalu, dak ado yang dak mandapek ujian, dapek ujian sadonyo. Tingga kito apo lai? Ridho menerima ketetapan Allah Subhanahu wa Taala. Wasiat malaikat Jibril kepada Rasulullah, juo disampaikan dek Rasulullah kepada umatnya, ado tigo nasihat malaikat Jibril kepada Nabi awak. Apo nan partamo? "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Bueklah apo sajo yang kalian inginkan, kecek Allah ka Nabi awak. Tetapi suatu saat kalian mayyitun. Mayit ni apo deh? Mati. Berasal dari segumpal darah, berakhir menjadi jenazah. Kok nak marampok, silakan. Kok nak mamaliang, silakan. Tetapi ingat suatu kamu pasti mati. Mati bukan habis masalah, memulai hidup yang baru di alam kubur awak. Masalah dunia yo habis. Ah, tu lai kojo ahli waris lai. Kok ado utang piutang, utang padi nan bagantang, utang ameh nan bapuo, utang pitih nan babilang, kan itu lah. Ah, kok dapek awak manyalasaian, dia manjadi boban esok ahli waris dia. "Wa'mal man syi'ta fa innaka mufariquh." Beramallah kamu, amalan tu nanti akan diberikan balasan oleh Allah. Amal baik dibalas dengan kebaikan, amal buruk juga dibalas dengan keburukan. "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Siapa yang berbuat amal baik seberat zarah sekalipun, akan ditarimo esok. "Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Siapa yang berbuat amal buruk seberat zarah sekalipun, akan diterimanya, dilihatnya besok. Kita campakan duri tangah jalan tu dak takona dak awak tu, tetapi tetap dicatat oleh malaikat Rakib dan Atid. Kadang kito manjadi malaikat Rakib dan Atid dah di dunia ni. Ah, catat salah urang, catat amal urang. Kadang jadi tuak ke. Ah, si anu limo kali salah sahari tadi. Ah, samo malaikat kadang-kadang Rakib Atid mencatat amal kebaikan dan keburukan. Ah, tu anak si anu tu, anak si anu tu. Ah, dia lah tugas malaikat kito ambiak tu. Yang terakhir, "Wa ahbib man syi'ta fa innaka majziyun bih." Cintailah apo sajo yang patuik kalian cintai, kecek Nabi, kecek malaikat. Tapi suatu saat kamu berpisah dengannya. Dak dapek tidak. Kalau dak bapisah mati, bapisah iduik, dak dapek tidak, pasti. Harta tu pasti akan berpisah je nyo. Kalau dak awak meninggalkan harta, harta meninggalkan awak. Ako perpisahan ko bayo ko. Lebih-lebih kan bapisah ruh dengan jasad, di situ dak tangguang-tangguang masalah nan kan kito hadapi tu. Ka datang iblis tu ka awak bisuak, datangnyo sabantuak anak ka kito, datangnyo sabantuak cucu, datangnyo sabantuak istri, datangnyo sabantuak suami. Di waktu ruh kan kalua di jasad tadi, kalau dituang lawik ka kunggan awak, baso ka koriang dak awak, itu dak tatangguang awi di waktu tu. Lapa dak tatahan dek awak. Apo lai kecek iblis kapado awak? Wahai ibu dengan bapak, aia ko lai kan diminum, nasi ko lai kan dimakan. Namun samantang pun baitu, duokan Tuhan yang satu, dutokan Nabi Muhammad. A kok mati dalam keadaan itu apo tu? Mati dalam keadaan kafir. Apo nan buek mati dalam keadaan kafir? Kadang ilmu yang tidak bersumber dari kebenaran tadi. Artinyo kito usahokan kini, carilah jo ilmu, tapi ibadat manantukan. Jalan satu-satunyo supayo dak jan masuk iblis terpedaya di bisuak. Dalam hadis qudsi disampaikan, "La ilaha illallah hisni." La ilaha illallah itu adalah bentengku, kata Allah. "Man qala la ilaha illallah hisni," siapa yang berkata la ilaha illallah, berarti dia telah masuk dalam bentengku, sehingga dia aman dari azabku. Aman awak di azab Allah kalau lebih banyak mengucap, berkata, "La ilaha illallah" dalam kita menjalani kehidupan di dunia. La maujud illallah, tidak ado yang ado kecuali Allah. La matlubun illallah, tidak ado yang dituntut kecuali Allah. La maksudun illallah, tidak ado yang dimaksud kecuali Allah. La ma'bud illallah, tidak ado yang disembah kecuali Allah. Menyembah apa artinya? Menyanjung, meninggikan, membesarkan. Sedangkan pangulu lah kito sanjuang lah. Datang sambah sapatah tu, sambah sujuik ka pangulu sabarek bungka nan piawai, Naraco luruih iman daun indak basibak jo basisia. Dari ujuang sampai ka pangka, dari tongah sampai ka tapi, ka tampek ambo mangantar ka somba. Kok indak taratok taimbau gala, tasabuik tabilang tua, pangganti paratok paimbau gala, panyabuik pambilang tua, karilanan sajo ambo mintak. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau, jo maaf samba dianjuang, kok jo jangko kok talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang, nak ruso mati rang dabiah, kok bagawa ambo manimbang, kok badoso ampun nan labiah. Maklumlah badan diri ambo ko, alim bukan, ulama pun bukan, pangana bintang-bintangan, sakadar tahu dek manyimak. Sakali ambiak ka salendang, pambuah anak turun mandi, kain baturap batarawang, jo adaik ambo mangapalang, jo sarak jauah sakali, ilimu bakurang-kurang. Tu hanyo ka pangulu tu basanjuang inyo. Labiah-labiah kapada Allah. Tu kito tatap mamuji kapada Allah, tatap manyanjuang kapada Allah. Kalau berilmu, rasokanlah ilmu itu ilmunyo Allah. Kalau hidup kito rasokan hidup hanyo titipan Allah. Kalau mancaliak kito basar hanyo titipan Allah. Mandanga awak samak titipan Allah. Dak ado nan awak ciek jo punyo nan di awak tadi. Cuma raso nan awak nan punyo, padahal dak kito nan punyo itu. Atu suak yang akan dibaliak, dikambalinyo kapada Allah, sahinggo dak ado leh dayo awak ciek juo. Tu nyo dek manyerah kito di akhir zikir awak, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Di apo tutuik? La haula wala quwata illa billah. Manyarah awak ka Allah. Dak ado dayo kami, ya Allah. Dak ado kekuatan kecuali dengan izin Allah yang Maha Agung. Dak dapek dayo awak tadi dipagunokan. Cuma Allah manitipkan ka satiok pribadi kito. Itulah tugas kito salamo di dunia. Harus kito banyak berzikir kepada Allah dan mensucikan nama Allah. Dalam ayat tadi yang dipanggil oleh Allah, "Wahai orang-orang yang beriman, berzikirlah kepada Allah zikir yang banyak. Wasabbihu bukratan wa asilah." Maka sucikanlah nama Tuhanmu, nama Allah, di waktu pagi dan petang. Dialah yang memberi rahmat kepada kamu. Para malaikatnya memintakan ampun untukmu, menjadikan akan kamu dari yang gelap kepada yang terang, dan adalah kepada orang yang beriman ia sayang. Disayang Allah Subhanahu wa Ta'ala kapado urang beriman. Apo beda kasih jo sayang? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Apo beda kasih jo sayang? Kalau kasih bakuciang anggora awak di rumah ciek dak, baliak awak di musajik, nyong, nyong, nyong nak makan. Sudah tu lah kito agiah makan nasi sapinggan ketek. Dak dimakan aia nasi leh. Apo leh? Kaki dapek oleh. Ha, tu nan kasih. Kalau sayang, sakik anak awak, apo nan takono nak? Rondang nak? Gulai concang? Tu nan sayang. Dikasih, diberikan kapado saluruh makhluk, bahkan labiah kayo urang di luar Islam pado awak. Sayang hanyo diberikan kapado urang yang mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, tu bedanyo kasih dan sayang tadi. Nan kito cari, kasih jo dapek di awak, tetapi kito harus mandapek sayangnyo Allah. Tu dek kito bacokan salat tadi, tiok mamulai pekerjaan, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Apo leh? Tebarkan kasih sayang di permukaan bumi, jan masih ado kebencian dalam hati kito, jongok ati awak masing-masing. Apo kok di ati kito masih ado dendam, masih ado dengki, masih ado hasad, buang dari hati awak tadi. Itu nan ka maambek kito hadir dengan Allah katiko salat, labiah-labiah bisuak di waktu kan pulang awak, dak dapek ruh tu pulang kapada Allah. Selamat, apo kecek Allah? "Yauma yanfa'u malun." Pada hari itu tak bermanfaat lagi harta. Lai ka sabanyak apo harta awak, suak, lah tibo malaikat maut, dak amuah dimakan harta ari lah. Wala banun. Anak-anak juo dak bermanfaat, cuma dapek anak suak mancoliak awak jo. Illa man atallah biqalbin salim. Kecuali orang yang datang kepada Allah membawa hati yang selamat. Tu nan ka dapek bisuak pulang ka Allah. Apolah isinyo? Marilah kito mensucikan hati awak tadi, buang rasa-merasa tidak baik, datanglah awak kepada Allah dari pintu kehinaan, anggaplah kito dak ado ilmu, dak ado hayat, dak ado kudrat, datang awak kepada Allah dalam salat, Allah akan merespon kito. Pasti kito akan tertunduk dalam salat tadi. Apo kecek Allah dalam hadis qudsi, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi wa huwa sajid." Yang paling dekat seorang hamba kepada Rabbnya, pada Allah, ketika bersujud. Baa dek dakek Allah katiko sujud tu, kawan? Kito sedang merendah di hadapan Allah. Fa aktsirud du'a, maka perbanyaklah doa. Jadi apo doa katiko sujud? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana, Maha Suci Tuhan kami. Rabbiyal a'la, Tuhan yang Maha Tinggi. Wa bihamdi, dan dengan kami memujinya. Atu nan kito usahokan dalam kehidupan. Itulah pengajian kito malam kini. Kalau ado salah janggal, ambo mohon maaf. Kito tutuik dengan doa majlis. Subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.